Mudahan diselamatakan berataan iman kita, ya lah, keyakinan, etikat kita sampai ke anak cucu. Nah, ini pentingnya menjaga pergaulan-pergaulan. Ada kisah, ya lah, mau kisah nah. Pernah kejadian seorang tuan guru beisi anak, bisi anak bibinian, lalu anak ini disekolahakan keluar daerah, dikuliahakan ke mana, ke fakultas kan apa itu, fakultas kah. Nah, ternyata si nang anak ini, anak nih bepacaran sekalinya, bepacaran. Nah, lalakiannya, pacarnya nih beda agama, orang agama lain, ini bukan Islam ya. Nah, habis itu nang anak ini rupanya masuk rumah sakit, sakit nang apa tuh, masuk rumah sakit, lalu sakarat. Datangan keluarganya, kuitannya, dingsanaknya datang sampai ke rumah sakit, handak membacakan Yasin. Ya lah, kita nih bila sakit dibacakan Yasin macam. Apalagi sudah handak meninggal, bacakan surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd inilah supaya roh itu mudah keluar. Surah Ar-Ra'd. Orang handak meninggal tuh, bacakan surah Ar-Ra'd, insya Allah roh tuh mudah keluar. Awan yang dihiga si mayit nang orang sakarat, munnya kawa orang-orang nang waktu hidup siapa-siapa nang disayanginya, nang dicintainya, nang dikatujuinya. Amunnya kawa nang itu manzikirakan, mantalkinakan zikir. Sidin sayang lawan anak atau cucu atau dingsanak, nah, suruh duduk di higa. Waktu sakaratul maut talkinakan. Talkin zikir di talinga. La ilaha illallah. Nang mentalkinakan orang nang disayang sidin siapa. Nah, cuma mentalkinakan tuh jangan talaju nyaring, jangan gamat banar. Nah, kaya apa kita bepandiran berdua mun di higa talinga tuh mendangar ai la ilaha illallah. Jangan la ilaha, uma ya Allah. Nih, jangannya kamu nampar, nah tangan sidin paling malah sunging. Mendangar ai urang. Jangan jua gamat banar ya lah. Supaya apa? Supaya termasuk di dalam hadis Nabi, "Man kana apa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang di akhir daripada kalamnya la ilaha illallah, maka orang itu dijamin masuk surga. Artinya matinya husnul khotimah. Ya lah. Nah, jadi baca surah Ar-Ra'd. Waktu surah Yasin, Ar-Ra'd. Waktu sakaratul maut tadi. Datang keluarga nih handak membacakan Yasin. Artinya napa? Tanpa sepengetahuan kuitan, nang anak nih sudah berpindah agama. Nah, ini nang kita khawatirakan, nang kita takutakan ya lah. Karena bagaimanapun sebanyak-banyaknya dosa, selama iman masih ada, itu masih ada harapan kena bangkit ya lah, masih ada harapan masuk ke dalam surga. Biar iman itu sekadar biji sesawi, dosanya memenuhi tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, tapi iman masih ada, ya lah, insya Allah di akhirat masuk surga. Di akhirat tetap masuk surga. Tapi lamunnya iman sudah hilang, iman sudah melayang, selesai sudah, kekalan dalam neraka, ya lah. Kekal sudah tuh. Nah, iya nang kita minta, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah, supaya mati dalam keadaan husnul khotimah. Innamal a'mal bi khawatimiha. Sesungguhnya amal itu dipandang ketika di akhir. Cuma kebiasaan bila di awal bagus, di tengah bagus, insya Allah di akhir bagus. Makanya kita jangan sampai di hati ini ada meremehkan orang-orang nang ahli maksiat. Kenapa? Karena itu masih di dalam perjalanan. Lah, karena nang dipandang itu di akhir, di akhir hayat, di akhir umur. Innamal a'mal bi khawatimiha. Amal itu dipandang di terakhir. Banyak ja orang-orang nang pendosa, orang-orang ahli maksiat, ketika di akhir umurnya la ilaha illallah. Husnul khatimah. Husnul khatimah. Itu nang sangat ditakuti, nang dikhawatirkan ulama-ulama dahulu. Yalah, di akhir umur nih kaya apa? Karena ini rahasia Tuhan, kadada yang tahunya. Barsisa orang nang ahli ibadah, orang nang luar biasa, artinya banyak beisi murid, ternyata matinya su'ul khatimah. Padahal ibadah, Bal'am Ba'ura, Banyak beisi murid puluhan ribu mendatangi majelisnya. Ya lah, dengan tawasul kepada guru kawa tarabang. Karena beliau beisi Ismul Azam. Beisi Ismul Azam, batawasul wan guru mulai rumah tarabang. Kada tapakai kendaraan. Kada tapakai sapida, ya lah. Batawasul wan guru aja. Ya Allah, dengan berkat guru ulun, ulun nak tulak ke majelis, tarabang, tarabang. Wah, ih, rami banget jangannya kayak itu leh. Ih, papadanya tu pang nah, kayak Superman ya lah. Ih, bisa mendadah aja lah kawan, nah belanja kita aja. Nah, ternyata di akhir umur napa? Matinya kaulur ilat su'ul khatimah. Artinya amal ibadah itu kada kawa menjadi jaminan mati husnul khatimah atau masuk ke dalam surga. Kita ini masih di perjalanan, kada tahu di akhir umur, kada tahu. Nang itu nang kita takutakan. Mulai awal Allahu Akbar, khusyuk banar lawan Tuhan. Pokoknya kada ada maingat dunia, maingat pahumaan, harta, usaha, gawian apa, lawan Tuhan pang. Allahu Akbar. Sembahyang Isya nih. Sarakaat khusyuk, dua rakaat khusyuk, tiga rakaat, sampai ke ampat rakaat khusyuk luar biasa. Waktu di tahiyat akhir, innaka hamidum majid, assalamu alayya. Put, takantot. Ya lah. Tinggal kum, tinggal kum aja lah. Assalamu alai. Tinggal mangkumakan aja, selesai lah. Put, takantot. Ayo, sah lah sembahyangnya lah? Nah, kada sah ya lah. Su'ul khatimah napa? Mulai awal nah, banyak amal, banyak ibadah, banyak kebaikan. Soalnya di akhir umur murtad. Nauzubillah ya lah. Napa artinya amal nang bahari nang banyak napa? Sia-sia ya lah, sia-sia. Nah, cuma biasanya kalau awalnya bagus, tengahnya bagus, insya Allah akhirnya pun bagus. Nah, lah. Cuman nang awalnya nih nang kada bagus, tengahnya kada bagus, akhirnya nang ini nang maantara. Lah. Nah, ya jar guru bahari. Kita ini ibarat pohon kayu. Nah, kita nih ibarat pohon kayu. Lamunnya pohon kayunya itu masih di bawah 40, ibarat kayu tuh bingkok, kawa haja masih diurut-urut, dilamar-lamar, digagang-gagang, marataakan. Tapi lamunnya sudah umur 40, bilanya kayu tuh bingkok sampai seterusnya 60, 70, 100 tahun, kaya itu pang kayu tuh. Biar dirataakan misalnya baiksa marata, patah jua am. Kada mau lagi lurus. Nah, jadi lamunnya kita ini sudah umur 40, orang tuh umur 40, gawiannya baik, bagus, baibadah katuju, baamal katuju, insya Allah menuntung sampai ke mati, insya Allah. Nah, tapi bila sudah umur nih kapala ampat, masih aja gawian, gawian nih, apalagi kapala anam sudah ya lah, gawian masih aja bahempas. Nah, misalnya tuh, masih aja gawian mengacak botol. Nah, nang dikhawatirkan apa yo? Sampai ka mati. Sampai ka mati ya lah. Karena ujar Nabi, al mar'u mata ala ma asya alaih. Seseorang itu kaina ketikanya meninggal, nang apa nang digawinya paling banyak waktu hidupnya. Oh, waktu hidupnya dasar katuju baamal baik, matinya pas dalam kebaikan lah. Tapi lamunnya gawiannya kada bagus, ya lah. Nah, nang dikhawatirkan mati dalam keadaan nang kada baik tadi jua. Su'ul khatimah ngarannya. Nah, itu nang takutan banar ya lah. Nah, cuma ada beberapa di antara faedah atau amaliyah, amalan nang apabila kita membaca, insya Allah diberi Allah Ta'ala husnul khotimah. Di antaranya napa, habis sembahyang, jangan kada bawirid Ayat Kursi, Ratibul Haddad, ya lah, Ratibul Attas, atau membaca zikir jalalah. Nang la ilaha illallah al-maujud fi kulli zaman. Itu sampai habis tuh lah. Nah, insya Allah kada dimatiakan kecuali dalam keadaan husnul khotimah. Cuma yang ya, itu segi bacaan atau amaliyahnya. Nah, adapun segi dalam hati, batinnya, nah, artinya nang Nang di dalam hati nih pulang, tuh kan nang di luar, nang dibaca. Nah, nang di dalam hati napa yo? Jangan beburuk sangka. Jangan jahat sangka, baik lawan Allah ataupun lawan makhluk. Pokoknya kaya apa haja, kita harus berhusnuzan, basangka baik lawan Allah, lawan makhluk. Itu tuh. Karena itu salah satu kunci untuk mendapatkan mati dalam keadaan husnul khotimah. Harus bersifat husnuzan. Di abah guru bahari sidin mulai awal maajarakan nah di karaton. Terakhir, di akhir umur sidin apa nang disampaiakan itu, nang dibacaakan tentang masalah husnuzan. Nang dibacaakan tuh tentang masalah husnuzan, baik lawan Tuhan ataupun lawan manusia, ya lah. Baik sangka tadi. Karena itu termasuk di antara karcis kaya kita untuk salamat. Artinya untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi husnuzan itu membuahkan husnul khatimah. Suuzan, jahat sangka, itu membuahkan suul khatimah. Nah, itu yang paling penting ya lah. Ini menjaga hati nih. Hati ya lah. Kaya apapun orang tuh jahatnya, kaya apapun buruknya, karena kita kada tahu ya lah, itu rahasia Tuhan. Karena orang nang bersuuzon itu membuahkan sifat kibir, sifat sombong. Orang tuh bersuuzon menyangka jahat orang lain, sekalipun orang tuh memang jahat. Nah lah, ketika inya mengisahkan kejahatannya, berarti orang tuh takabur. Kenapa? Karena inya menyambat kejahatan-kejahatan orang lain, sedangkan inya kada pernah tahu kebaikannya. Artinya inya menganggap lebih baik dari orang tadi. Buktinya menyambat kejahatannya. Seandainya inya menganggap orang tuh baik, tentu nang dikisah kebaikannya. Nah, minta ya lah. Cuma kaina dari husnuzan tadi, dari husnuzan tadi, artinya sangka baik tadi, itu buahnya napa? Kadada lagi melihat aib orang. Kadada melihat lagi akan keaiban orang. Jadi nang inya lihat itu hanya kebaikan. Kenapa? Karena orang baiman lain itu menjadi cermin lawan dirinya. Ketika inya melihat keaiban orang, kita nih melihat jerawat dalam caramin. Nang bajerawat tuh caramin kah saurang kah? Nah, saurang ya lah. Nang bajerawat tuh saurang. Artinya napa? Ketika inya kadada lagi melihat keburukan orang lain, itu menunjukkan sempurna sudah hatinya tadi. Artinya hanya ada kebaikan. Karena munnya melihat keburukan di dalam diri orang lain, itu menunjukkan hatinya nang masih buruk. Kita melihat dalam caramin, ada kunat, berarti saurang nang bakunat. Ada jerawat, berarti saurang nang bajerawat, bukan caraminnya. Ini kada caramin nang dikarik. Nang mau hilang jerawatnya lah. Nah, kaya itu tuh ya lah, buahnya tuh. Nah, mudah-mudahan kita berataan mendapat barokahnya dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan, disehatkan badan, panjang umur, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.